Ado kawan, pitih pun dak jadi kawan. Eh, lah. Lagi kayo. Eh, pitih dak ado. Ayo. Pai manambang. Cari kawan ciek lah. Hei. Oh, pai manambang ciek ni. Jang. Oh, Jang. Oh, no. Jang, Jang. Kok lamo? Oh, Jang. Masih rusak, ikan banyak. Jang. Ya, tapi pakai. Oh, Jang. Oh, Jang. Ayo, Mang. Datang. Oh, Jang. Eh, lah, lah, Jang. Sia ko? Eh, kawan Sujang. Sujang ma nyo, Mak? Sia? Sujang. Oh, pamatang sawah lah sudah potang, lah sudah ditangko di abang. Sujang. Hah? Lai pakai, eh? Lai pakai, eh? Anak amak Sujang. Eh, Ujang. Ujang. Eh, si Saleh. Kawan ni Sujang. Macam konten, eh. Ma nyo? Mak, buliah masuak, Mak? Hah? Capek, Mak. Oi, alah, Ujang. Ujang. Eh, gapo, gapo? Aduh, THR, eh, THR. Kawan ang datang ka iyo, jago. THR. Kawan ang datang ka iyo. Ah, ma nyo, ma nyo, Mak? Capek, capek, ya. Eh, iyo, Mak. Saba, Mak. Iko, anu, siang, mano, Mak? Siang datang. Kawan ang ko. Eh, ang kawan. Ah. Oh, Jang. Alamak, elok kawan ah. Oh, den lah ponek mananti cako. Eh, lah, lah, baje lah. Ah, pangono. Eh, bah, tu, Jang. Tunggu, tunggu. Masuk buku, entah, eh. Eh, iya, cepet, cepet. Ni, ya, dong. Iyo. Assalamualaikum. Salam. Oi, duduak mah. Sifat kecil. Eh, banyak siun. Umak, umak. Ah, tu lah bagus ya. Kau capek mo. Oh, mak kuyang. Banyak mo. Buk kuma pulang, Mak. Dak nampak deh. Awak kuyang. Kau dulu. Ayo, Mak. Dulu. Sujang. Oh, Jang. Ah, mau, Mak. Eh, yo. Apo ya? Ah, tu sudah sempurna tu kan? Sudah sempurna. Ayo. Ah, iko ah. Ayo, ayo. Mak kayo. THR dak do. Oh, no. Ah. Kue lah, Mak lah. Mak lah. Iyo, makan kue lah. Mak tembuik tu. Kue lah, ayo minta THR. Ah. Ayo ni. Ni kurang lo tahun kini tu, THR. Iyo. Alun mancapai dari tahun ke tahun ni. Ni minim lo. 5.000 dapek ni. Lain, ni 2.000. Ndak lo piti baru. Rumah apo lah? Masih ngapi? Ah, di. Amak patang sudah nimo gaji. Ah, masuak deh. Kalau amak gue. Eh, buliah makan kan? Eh, buliah. Sajo bawa pulang, eh. Nak tu si jangan lah, apa lah. Ah. Ah, angkek boleh. Duduklah kan, ah. Ah, deh. Mak, ado pai lu. Lautan. Eh, nampak lu. Oh, tak mau. Nampak lu, dah adi makan. Oh, banyak lu. Ah, Oh, sama lah, sama. Eh, tangan masuk ni. Ah, di luar ni. Turun. Nampak eh, jangan. Ayang? Ayang. Ah. Wah, nah, dak ngunjung sudah salibu ko deh. Ko kita lah, ko kan? Eh, bola bukan? Ah, yalah. Bola, bola kan, eh? Lemak tu. Bau. Ini lah, mau sejam. Mancari THR. Kamang ko, ha? Untuak salon ko. Eh, Kamang, Kamang. Iko, ha, ha, ha. Kawan ang ko, ha. Nampak ang ko. Macam-macam ang. Sunat ang ko. Nah, siko. Iko ndak payah nian jago kuciang. Raja pamerang nian kan. Kalau dak amuah makan kuciang, makan ade makan ko. Hah. Macam. Eh, jalan. Payah. Dan kerambi balakang tu buka lo leh. Eh, kok nang sado karajo paniang, Pak. Kalau urang manggulai beko. Anak api ni kamang-kamang aluk karajo. Payah den. Hei, hei. Eh, capek lah, Jang. Masuaklah dulu. Hop, THR. Weh, mana THR tu? Eh, Jang, lamo. Masih lamo. Hoi, hoi, hoi. Ah, kawan dak doh, alah batamu. Oi, iko baco, ha. Ah, ini keselamatan. Ha, iko ah, lai pandai kawan mangaji, anyo ko kawan. Alif. Assalamualaikum. Oh. Baco assalamualaikum batamu deh lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Ah, masuak, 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 masuak. Soro le tanoran, ya. Tak lua lu. Eh, si Jai lo, lo samo lo jo si Jang. Jang, eh, yo. Yo, mode rumah kawan tu sado ni. Iyo. Samo lo si Jang, si Jai. Lolok, lolok. Ui, kawan samalam itu tompek, rumah tu. Senyap tu ah. Oi. Senyap tu ah. Jai lamo lo, eh. Woi, ha, jan si Jai, si Jai. Apo tu? Jadi si Jai tu pak, eh. Oh, iyo, eh. Jadi namo anak api kantuik tu, kan. Oi. Ane tahu ndak baliak disuruah siko, pak bagak tu mah. Mang, apo lah? Ini bantai ni. Ado bisi lagi dah. Oi, potong dek karayo ah. Eh, tahu ndak? Hah? Nyo main bantai ni. Ayam bantai. Ayam bantai deh. Ya. Aduh, patang Cuk Bi. Cuk Bi patah-patah, meh. Danga carito patang, Nes. Aduh. Cuk Bi patah anak. Anak ni patah, eh. Lupo danga. Mano lah kau? Jai! Eh, Jai mo. Lupo dah, lupo dah. Sikit mo lah, nyo lo bujang awak, cewek mo maksudnyo. Sia. Oh. Ah. Ah, nampak guniang sikit. Weh, baju den alun kiro leh. Eh, he, he. Tu dek garang-garang ni. Apo ni? Dia, omak den, opak den, ni balik sikola tak baju den, eh. Tu lah nak digosok balik, eh. Ye. Payah. Pak, eh. Ni buat pakai cewek, eh. Sarawa den lah sudah lo pakai ka ari ni. Eh, Gusti Allah ni, Pak. Jadi den pakai cewek den. Kampret ni. Eh, yang saruang kan duo lo. Ah, cewek je lah. Cewek, cewek. Cewek, cewek lu. Cewek, cewek. Woi, kawan. Eh, lah tibo kawan dak siko. Cako den mananti lah. Hei, hei. Lah lamo tibo? Cako lah mah. Eh, den ka kolok siko lu. Eh, iyolah. Nyak den ka bacewek. Kawan dak ado nak kesetia kesetiakawanan. Ah, iyo itu, nah. Ha. Sudah yang bacewek, bacewek lah. Iyolah. Ah, cak kami jomblo. Kami pai banyak-banyak tadi. Kau masa kawan pai berayo? Itu masih ambil. Cewek, eh, ha. Ka rumah kawan lah, cewek mana dah ambil tu kan. Kawan ndak pai rumah cewek, kawan? Ndak. Apo tu? Cewek tak boleh. Iyo, jan cewek, kawan ni. Iyo, pi. Iyo. Awak bacewek nyo, kawan, deh. Pai juo, ha? Tu dak masuak. Dak masuak nyo, kawan, dak? Iyo. Ini lomak gue, kawan. Iyo. Hilang raso sakik ati deh. Kan kurang tagak deh kopi ni. Apak ang buek? Sia apak kan? Si Jan. Banyak galak kan? Kawan aku kan lain kau duo dek kawan deh. Mancing kan, kita kan duo kan? Iyo dek kawan deh. Juo siko dak. Datang siko dipanggil, "Ijai, Jai, Jai." Dak tahu nyo apak kawan, apak kawan deh bagak lah. Patangnyo mah, ayam bantai tadi kan? Bantai, cok ubi patang-patang, eh. Ha. Nyo apak kawan bantai deh kok. Yo lah, kawan. Eh, kawan. Tibo sak pipis di kolak, kawan, lah. Besi, kawan, eh. Ah, ni, besi lah, kawan. Makan lah, makan lah. Makan, makan. Tamu kiro, ya. Makan, bui, mak. Hei. Oi, Pak. Ma makan kuncang apak tadi? Iko, Pak, tak, Pak. Siko tadi makan kuncang apak tu. Iko mah. Iko dimakan aku, Pak. Abih, iko makanan kuciang ko. Onde. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mangalo.